Tengok aku. Tengok. Ya. Orang Kamis Jakarta, orang Kamis. Bukan. Masih di Malaysia. Hanang ngorok. Aneh keren biasa ngomong, keren goblok. Mobil dah. Ada sepil, jut. Paling Jakarta hari Kamis. Besoknya perlu, karena kan masih ada banyak yang pengen ketemu di Malaysia, jadi nggak balik dulu ke Jakarta, ke Singapura, karena masih banyak yang mau bertemu kali di Malaysia. Nyo kan beri kadang orang Malaka atau seputarnya lah macam di Malaysia. Setia nama buat kami pada masih ya. Siap pada siap. Setia orang apa? Nyato na unyo. Itu suara samping, orang samping sana, samping kamar. Allah Akbar. Panik kan tuh tinggal aku tadi apa yang tuh tinggal samping kamar tadi. Suara alarm udah ya. Kan. Kamar padi pak. Kamar padi tuh ngorok berarti kan jadi karena dia jadi Jakarta hari Kamis ya, malam Kamis habis dari Singapura besok Rabu nanti kami di malam ke Johor, besok pagi langsung ke Singapura. Ternyata mewah bukan hari malam Kamis malam ya. Kayak mana nih untuk mengecek logam prima. Siapa ngorok di samping kamar sana. Ada kira-kira. Kira-kira. Nanti bahasa biar tadi kalau di ramahnya kali saya nih ramah buruk kita beri ramah ya tadi bahan oleh ramah tinggal di Singapura kedua bertemu kalau dari Indonesia masih mendengar info pikir. Buku orang itu dah. King.
Ini mendengi Malaysia. Waalaikumsalam. Kingat dah. Ya, kingat dah. Dia dah bergerak. Dengan pun dia dah pukul naik dia terboh Ubit tu buka pintu dia. Itu suara ini, suara samping sana, suara samping rumah. Hilang tu. Wah, meja. Dari mana nunggu? Suahong nah, dia tu boleh bawa ahong. Biện lệ tôi nà cả làm ra nó điệp lắm. Kira-kira lu Kiên không bài nó maklum vô Kiên không bài ya yang menawir apa jadi menawir di sejak dompet menawir dompet menawir kalau mesin biasa wah peluput kah lebih lagi Tùng plai vậy tầm pin gì đề vậy tầm pin kau mau đi Pak Setia Git mulai đi vậy tầm pin rồi jangan lebih harga selalu rồi Aku melihat hero no. Anak tu mudi tu kan anak tu je yang tamping. Orang beli kamar mana? Bukan di situ, bukan ini di Pak kawan. OTW malam tadi Singapura Rabu malamnya balik juga. MRK balik anak MRK no sip selebon berarti Singapura Rabu mana dia kaki liu pilih kamar liu tu Okey bang kopi untuk dulu Jakarta ada berapa kondo mana mahali nah bang kondo belum ya baju boleh macam dah belum jadi lain tidak dah belum baju boleh udah mengalir nak baju boleh bang Malik tidak dah belum kali saya dengar enggak kalau ketemu di KL kalau ketemu Amil bukan di KL tapi itu
Ini masih jam 11. Jam 11.07. Kenapa Bang Malik tidak boleh belum? Singapura untuk malam Untuk malam Malaysia jam 11. Kami kita masuk coba pulang ke Singapura. Pagi masih pagi. Bangunan di Jepang. Jangan mau balik ke. Bangun dulu nah dia pakai wajah juga pak trong beladi dengar gitu. Enggak bah menyiapkan dulu ya. Saya boleh jalan dong. Assalamualaikum.